Mare kwchwngsong khoroksa bukhukjwk borom gwnangjwk bo tamo sakha naidi, chini Tiprasa rok 2030 o hwnkhe bebakno kwmai thangnai hinmani politician bisingtwi sajak tongmani kwbangmani khuktwi sajagwi tongmani abo bwswk jora twi kubui bo abono sukrubui sai khwna rwkha, phiyaba belaino kha thwio o kokrok khwnaui, tamoni hwnkhe chini Tiprasa dopharok kwmai thangnani phasingo wngwi tongkha. Amo hai je janga bisingni toksa wngnani thangwi tongkha hai phaidi o video ni bisingtwi chwng nai nailaiyano bobo hai khe chini Tiprasa kwmai thangnai. Norok kwbangma politicians rokni khugo eba kwbangma sinai nuknai rokni khugo norok khna khna je chini Tiprasa rok 2030 phaite phaite no o swngcharni kwmaui thangnai. O Tiprasa dopha o hao tai nukjak glak. Hwnkhe abo bwswk jora twi kubui. Obo kubui kok. Tei belai no uanama singsa, kirima singsa jwngjal chini bagwi phai tongo. Tamni hwnkhe readjustment eba delimitation abo wngnani phasingo thangwi tongo. Delimitation tamo? Delimitation eba readjustment wngkha amtwi hai system, je system ni bisingtwi parliament eba nini state legislative assembly o seat bwswk wngnai, bo jati no, bo community no bwswk seat rwjaknai abo decide wngo. Chwng jotono saimano present o parliament o chini total seat wngkha duita, heda Tripura ni hoite nini Lok Sabha o total seat wngkha kainwi. Tabuk chini state o bo chwng saimano ba bwswk seat total. Aboni bisingo Tiprasa rokni seat kai bwswk abo bo chwng sio. Tabuk delimitation eba khe ba readjustment wngmani yagulo tamo wngnai? Readjustment basically census ni yagulo eba borok lekhamani yagulo wngo. Every 10 years o, 10 bochor por por borok lekhajago. Borok lekhamani yagulo bwswk jati, bwswk jatini bwswk population, aboni basis o nini seat decide wngo. Norok oro question phaikha je obo bahai khe nini Tiprasa komima bai, Tiprasa kwmana naima bai related wngwi thangkha hwnkhe. Bahai khe related hwnkhe chwng tamo nukha, census o nini every 10 years o jephru census wngo, niyom mote borok rokni population barina se nango. 10 bosor por por kuno jatini population barina nango. He da, obo wngkha niyom. Phiya chini Tiprasa rokni logi khe tamo nukjak, chini Tiprasa rokni logi khe omtwi hai khe nukjago je nini every 10 years after kaisa decades ni por por kheno nini tamo Tiprasa rok komio, wanjwi rok bango. Hwnkhe o jaga tamo wngnai, jephuru readjustment wngnai Tiprasa rokni seat automatically nini borokni readjustment yagulo tamo wngnai hinkhe Tiprasa rokni seat automatically borokni population ni number ni basis o khaijagwi thangnai. Jeta chini logi wngwi tongo. Tamni hinkhe last je census wngwi phaiphuru ni simi nini je recent census 2011, o jaga o chini total number komite, komite, komite tabuk chwng 31% omsugo phai sok paikha. Oboni sai phano je nini Tiprasa community, obo to nini schedule tribe to alga, tribe to nini alga teibo kwbangma Kokborok kok saya rokbo khopjago he da. Hwnkhe abono karwi bo nini je Tiprasa rok, chwng je Tiprasa rok tongnai borok teibo number kom. Chwng teibo kom number thangwi sok. Tabuk je chini parliament o seat tongmani abo nini 1971 ni census o je lukurok tongmani, je borok tongmani aboni basis o se parliament o chini seat tongo. Je jaga o nini ST rokni seat kaisa. He da, je jaga o chini tabuk chini Princess Maharajkumari Kriti, bo aro MP wngjak, he da, a seat o. Aboni sai swkang Rebati Tripura wngkha. Hinkhe bwskango thangwi saimanya je chini seat bo twi hai wngno, because chini population din ba din komiwi thangwi tongo. O komijak population no seat borok ma da manno manya. Because population ni basis o se readjustment o seat allocate khaijago, seat bakjago. Tei chini Tiprasa rokni khe belai no kwpal hamya, buini population bario, chini khe population komio. Oboni bagwi no sajago je chwng o ha sakani kwmawi thangna nai tongo. Chini political right kwmana thangwi tongo. Chini political right kwma kha khe chwngno represent khai mannani bagwi keboni right se tonglak. Chini demand rok ignore khaijaknai. Aboni bagwi separate state Separate state no karwi chini bagwi tei mungsa solution kwrwi. Tamni khe chini logi to opposite mang wngwi tongo. Je jagao bisi laikha hwnkhe kuno jati bario, chwng khe bisi laikha hwnkhe chini jati koso komio. Chwng khe minus se wngo, bui plus wng thinio. Aboni bagwino chwng o ha sakani kwmana thangwi tongo. Chini borok rok kha sithai. Je politics ni bagwi tabuk chini Tiprasa rok bulai laio, thwi laio, hai da seja laio. A political rights se chwng manglakha, jephuru chwng kwmawi thangnai. Aphuru tamni bagwi bulainai, tamni bagwi seja lainai, aphuru mungsa phano tongglak. Aboni bagwi o bebak manwino side tonwi chwng sakno bahai khe khatiwi narwknai, abono se chwng uansuk thai.